Advíncula de allí en más dejó de ser llamado y que cada vez que salía la lista de los convocados y él miraba que no estaba, se ponía a llorar. Allá en Argentina, donde estuviese. Él miraba a partir de la siguiente convocatoria que no estaba. Claro, la primera es un impacto fuerte, no está en la Copa América. Ok, listo, ya. Luego venía Ecuador-Bolivia. Ecuador-Bolivia fue después de la Copa América. Y no estaba. Que cada vez que miraba la convocatoria se ponía a llorar frustración. De frustración. De frustración. Bueno, esos jugadores queremos, ¿no? Que les importe tanto que les afecte importe tanto. que les afecte no estar. Exacto. Exacto. Insisto, es válido. Han cruzado los 100 partidos. Si ya no quieren más, no quieren más. Está bien. Está bien. Igual se les va a aplaudir por todo lo que han hecho porque son históricos. Son históricos. Pero que lo manifiesten. Que cuiden su propio prestigio, el propio prestigio que ellos han construido, que se han ganado con tanto esfuerzo. En la fecha doble famosísima de Venezuela-Uruguay, la del 2-2 y la derrota 1-0 en Montevideo, previa a la Copa América 2016, en esa fecha doble, Advíncula, si no estoy mal, es marzo 16. Claro, fecha doble de marzo del 2016, que fue el empate a 2 con Venezuela de local y la derrota en Montevideo. Para esa fecha doble, Gareca habló con el Tata Martino, que era técnico de Newell's, y le dijo, no lo use el fin de semana, pero no lo pongas, para que pueda venir acá 2 días antes y, sin el partido jugado en Rosario, llega a Lima fresquito y ya no pierde un día de vuelo y un día de recuperación post partido. ¿Me siguen? O sea, sí. le pidió a Martino, a su pata Martino, podrías no ponerlo para que venga antes, no se lastima, no viene cansado y ganamos un día de entrenamiento con él en Perú. Entonces, Martino le dice, le dice a Gareca, le cede a Advíncula. Advíncula viaja, ya no el día lunes, como estaba previsto postpartido en Rosario, sino viaja, yo no sé si viernes de noche o sábado de mañana. ¿Me siguen? Sí. La selección entrenaba el lunes, no domingo, porque había fecha. Y Advíncula, ese sábado en la noche, él lo reconoce, se equivocó, manejó su carro, se fue al sur, se Verano, metió ¿no? Sábado de noche en verano, se fue a un local de Asia en verano. Ciertamente se lo vio en imágenes solamente paradito con su botellita de agua toda la noche, pero claro, no toneó, no juergueó, pero se permitió una noche de mal dormir por estar en la discoteca, digamos, dándose un duchazo de popularidad, tomando agua, pero inconvenientemente quitándose sueño. Entonces Gareca se sintió tonto porque habló con Martino para que no lo use en un partido en Rosario y Advíncula vino y en vez de jugar el partido en Rosario, estuvo de madrugada en Asia en la discoteca. Tomando agua si quieres, pero no durmiendo. De manera que el domingo, obviamente, como tú no duermes en la noche y te acuestas a las 7 de la mañana, no recuperas el domingo. O sea, pierdes el descanso natural que necesitas para el lunes entrenar con todo. Entonces, salió pues en los programas de espectáculos y sí, Advíncula va el lunes, se entrena, va habiendo dormido mal el domingo, pero va a entrenar, o sea, va a entrenar un poco rotito, ¿no? Del fin de semana. Sin tomar nada, con agua. Por lo tanto, Gareca cuando ve al aire esas imágenes del espectáculo, se sintió un idiota, seguramente, porque tramitó a su amigo Martino, se lo pidió, no lo pongas, mándamelo antes, y él llega, y hace eso. Entonces, Gareca... Y en ese contexto, que era un contexto difícil. En el contexto, eso es fundamental. Hasta discutido Gareca. Eso es fundamental. A mí me tocó viajar a Uruguay y yo recuerdo el viaje con el pensamiento de si Gareca pierde, quizás se va. Era una posibilidad. Era una posibilidad clarísima. Tras el empate a 2, fue el resultado más crítico de la eliminatoria posiblemente. Ese viaje a Montevideo fue bastante tortuoso, por eso. Pero Gareca, por ejemplo, ya había decidido, seguramente, antes del par de partidos, lo que decidió finalmente. Claro, uno dice, si le ganamos a Venezuela, le ganamos a Uruguay con la Advíncula, lo arreglaba de otra manera. Pero ya que no fue así, y ya que perdimos y empatamos, aprovechó para rediseñar el equipo, claro, para ver alternativas, sí. Dio un golpe en la mesa. Pero entonces, ahí aprendió Advíncula que los contextos son los contextos. Y que no siempre es igual, ¿no? En la buena, sal, dice él. Sí, puede ser. Siempre dependiendo del momento, que no hay un partido próximo, ¿no? Pero en la mala nunca, porque quedas muy, muy expuesto. Y mira, lo que dice él baja en línea con respecto a lo que es
la selección. Y, Está diciendo... Y Pedro, sí, y no es imagínate- casualidad, y no es casualidad que esa línea de pensamiento venga de un futbolista que a sus casi 35 años es titular en Boca Juniors. ¿Casualidad? No. Que ha sido capitán de la Coincidencia, selección. no. Es al contrario, la consecuencia de esa línea de pensamiento. Claro. Se ha puesto la cinta, es cierto que alternativamente, pero se ha puesto la cinta de Boca, ¿no? En cierto momento. Sí. Se puso la cinta de Boca. Ponerte la cinta de Boca no se la regalan a nadie. Advíncula será recontraalternativo como capitán No, y además porque fue un día que... Pero se la puso. Y además la hinchada le reconoce muchísimo. La hinchada lo coreó, se lo reconoció. En Boca eso es bastante. Recontra. Recontra ganado a Advíncula lo que ha ganado. Es totalmente el esfuerzo. Totalmente Y a Horacio estar también le enfocado dijo, y tal. a Horacio también fue a entrevistarlo y le dijo, yo al inicio no entendía, estaba molesto, qué exagerado, por qué, si yo tenía libre, si yo entrenaba todavía el lunes, si yo venía bien, porque... Y dice que le tomó un tiempo entender. Bueno, eso se llama madurez. Claro, madurar. ¿y sabes también lo que le contó Horacio ahora que me acuerdo? Que Horacio me ha contado que Advíncula de allí en más dejó de ser llamado y que cada vez que salía la lista de los convocados y él miraba que no estaba, se ponía a llorar. Allá en Argentina, donde estuviese. Él miraba a partir de la siguiente convocatoria que no estaba. Claro, la primera es un impacto fuerte, no está en la Copa Ya. América. Ok, listo, ya. Luego venía Ecuador-Bolivia. Ecuador-Bolivia fue después de la Copa América. Y no estaba. Que cada vez que miraba la convocatoria se ponía a llorar Frustración. De frustración. De frustración. Bueno, esos jugadores queremos, ¿no? Que les importe tanto que que les les afecte importe tanto. que les afecte no estar. Exacto. Exacto. Insisto, es válido. Han cruzado los 100 partidos. Si ya no quieren más, no quieren más. Está bien. Está bien. Igual se les va a aplaudir por todo lo que han hecho porque son históricos. Son históricos. Pero que lo Que manifiesten. cuiden su propio prestigio, el propio prestigio que ellos han construido, que se han ganado con tanto esfuerzo. Que no lo empiecen a manchar. ¿Para qué? Muy de acuerdo. José, ¿quieres mencionar algo más? No, creo que ya está todo claro, ¿no? La gente, yo creo que te perdona, te llega a perdonar la derrota, te llega a perdonar el jugar mal, porque la molestia de la gente se pasa, ¿no? Al próximo partido es otra vez la gente, vamos, que podemos, porque a la gente se le pasa la molestia de jugar mal, a la gente se le pasa, al hincha, no digo el peruano, al hincha se le pasa, pero la que no te perdona la gente es cuando te pareces burlarte de la derrota, cuando pareces ser indolente ante la derrota. Cuando yo sufro y tú no, te ríes y haces esta. ¿Me entiendes? O sea, ahí no te la perdonan. Eso es lo malo. O sea, no es lo malo. Eso es lo grave, mejor dicho. Yo no creo que a los compañeros, bueno, Fossati de ninguna manera le debe hacer nada de gracia, y tampoco a los compañeros, porque el prestigio del escudo, el prestigio de la camiseta, se construye en base a resultados, ¿no es cierto? A resultados, a un estilo de juego histórico, a la calidad de sus jugadores, pero también se construye en base al perfil del jugador. El perfil del jugador. Y eso también va directamente relacionado a qué es lo que tú percibes cuando ves la camiseta de la selección peruana de fútbol. Y eso se tiene que cuidar. Y eso lo cuidan cada uno de sus integrantes, con sus actitudes, dentro y fuera de la cancha.